Ang Brishaketu Debbarma, poito kwrak bai mwtaini mungwi swima tangwi sao. Ain rwgwi khajak Bharatni Songbidan poito kwrak tai manimung mwthangano. Ang Bharatni sarbobhomotto tai okhondota mwthangano. Ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung poito khobwi tai khachukni khatungwi tongano. Tai Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongano. Ang Sri Brishaketu Debbarma, mwtaini mung bai poito kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagano, abo ang sirukjagano, abo montrini tangjaknai samung kwrak, phwlang phwlang eba koton kunu borok eba borokrokno saya eba suklaiya. Hambai. Animesh Debbarma, poito kwrak bai mwtaini mungwi swmai tangwi sao. Ain ragwi khajak Bharatni Songbidanni poito kwrak tai manimung mwthangano. Ang Bharatni sarbobhomotto tai okhondota mwthangano. Ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung poito khobwi tai khachukni khatungwi tangano tai Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongano. Hambai. Ang Animesh Debbarma, mwtaini mungwi poito kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagano eba ano sirijagano, abo montrini tangjaknai samung karwi phwlang phwlang eba koton kuno borok eba borokno saya eba swplaiya. Hambai.